Hari ini kita akan unboxing handphone Mito Z1. Ini handphone lokal dengan harga yang murah, cuma 900.000, tapi dia udah bisa 4G di band 3 dan band 8. Jadi untuk smartphone tidak bisa ya. Kemudian di OS nya udah Android 8, displaynya sudah 5 inci full view, RAM-nya 3 GB. Ini yang paling mantap ini. RAM 3 GB bisa dipakai untuk main game model PUBG. Kemudian kameranya juga lumayan, 5 MP dan 8 MP. Baterainya juga lumayan besar nih, 2100. Langsung aja kita buka. Kita nyalakan handphonenya, kita lihat seperti apa. Red, oh it's so my color. Ini agak blur karena tempered glassnya belum dilepas. Kita lihat. Sudah ada aplikasinya YouTube dan ada game Sonic dan Spider-Man. Kemudian ada Play Store-nya. Untuk pengaturan, mari kita lihat speknya di pengaturan sistem tentang ponsel. Statusnya informasi RAM, ya RAM-nya 3 GB, Android 81 ya, Android Ore yang terbaru. Ya, ini kita akan coba main game PUBG di handphone ini. Kita akan lihat apakah gamenya nge-lag atau tidak. Seharusnya dengan RAM 3 dia sudah cukup, tidak akan bikin gamenya lag ini. Oh, saya lupa connect ini. Ini game PUBG, game yang ngetren di kalangan anak muda sekarang ya.
Yeah, I did it. Well, like I did it in a way, like in one way, but I feel I think that sounds like at least one side. She's older than me. Yeah, so I got it at 3 times. That's and I'm not like I said. Well, I don't know because no, you don't have it on one side. No, how? Crystal's older than you and she can't stop one either. She doesn't even know how to stop jumping. Mana musuhnya? Oh, itu dia musuhnya. Kesimpulannya bisa dipakai main game ya, lumayan juga ini kencang. Jadi untuk harga 900.000 dengan spek yang bagus seperti ini, kalau misalnya dana yang Anda punya emang cukupnya untuk itu, ini sangat saya rekomendasikan ya. Silakan kunjungi toko kami di link ini.